empezar, bienvenidos a la webinar de experiencia en Estados Unidos e Irlanda. Agradecido por su presencia. Intentaremos, bueno, pues ser lo más concisos posible e intentar darles por lo menos una fotografía de lo que es el baloncesto y los programas que llevamos en Estados Unidos, ¿no? Primero lo que quería comentarles un poquitín quiénes somos. Nosotros somos una empresa, este año hacemos 30 años realizando actividades de baloncesto para jóvenes. Lo realizamos tanto aquí en España como en México, que también hemos tenido, y también en Estados Unidos, ¿no? Pues en total hemos también llevado figuras importantes del baloncesto internacional sus campamentos como José Calderón, Santi Aldama, Luka Doncic o Pablo Prigioni, pues son dentro de la gente del mundo del baloncesto que ha confiado en nuestra empresa para poder coger bueno, pues realizar sus proyectos deportivos. ¿Eh? A ver, sigo aquí. El primero de los programas que queremos, vamos a empezar con los de verano. De acuerdo. Empezamos con el campus, o sea, el programa de verano en familia. Este es un programa individual, ¿no? No es un programa, los otros que tenemos de campamento son de manera más colectiva. Este es un programa que se realiza en Estados Unidos, no tiene una sede fija, sino que tenemos diferentes partners y se trata de pasar 3 semanas en convivencias con las familias. ¿Qué buscamos allí o para quién está? Bueno, pues para el que quiere realizar baloncesto, pero también necesita pues una integración y conocer lo que es Estados Unidos. Entonces, las edades son de 12 a 17 años y lo que se trata, pues bueno, como si vendría una familia a estar con ustedes en lo que es, viene y está en un equipo, realiza. Lo bueno que tiene Estados Unidos es que los torneos se realizan siempre en verano, son los torneos AEU y entonces también, pues bueno, los jugadores asisten a torneos, entonces se hacen entrenamientos, partidos, convivencia, de acuerdo. Las familias son todas voluntarias, son familias que lo que quieren o casas de entrenadores o familias del entorno de lo que es el club de baloncesto, que lo que quieren, bueno, pues es convivir y también compartir junto al jugador, pues la experiencia de una convivencia, ¿vale? Entonces, nosotros nos planteamos esto como máximo dos chicos españoles por equipo. ¿Por qué? Porque no queremos masificarlo y que sea pues un grupo de españoles que van a una determinada zona a realizar un programa. Por eso es un programa bastante más exclusivo. ¿De acuerdo? Nosotros seleccionamos con la familia un poquitín cuál es el programa o la ciudad donde podría ser. Pueden ser Boston, puede ser San Francisco, Miami. Hemos mandado chicos y chicas a todos esos lugares, ¿vale? Esta es un horario normal, pues por las mañanas más tranquilas con visitas o culturales o tiempo en familia y luego ya por la tarde pues ya son entrenamientos. Y luego ya los fines de semana se guardan para lo que son lo que va, bueno, por lo que vienen siendo partidos. Ese es un poquito el horario. El otro programa de verano que tenemos es un campamento, en una academia de alto nivel en la zona de Florida, concretamente en Daytona. Es para chicos y chicas de 13 a 18 años. Las fechas, las otras, lo que hacíamos en verano en familia, pues se escogían las fechas, que puede ser del 20 de junio en adelante. Este ya tiene las fechas concretas, que son del 29 de junio al 23 de julio. ¿Vale? La academia es de alto nivel, está situado, tiene dos polideportivos, dos gimnasios, los dormitorios es un área residencial y en la cual, pues bueno, están pegados los unos, un pabellón con el otro, junto pues a escasamente 150 metros están las instalaciones donde duermen. Estas son algunas de las fotografías donde
En este programa habitualmente pues mandamos en torno a unos 12 chicos, son 150 chicos a nivel internacional, viene gente de Asia, de África, de Europa, de Latinoamérica. Es un programa muy, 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 muy internacional. ¿De acuerdo? Se hacen dos entrenamientos cada día y se juegan tres partidos. ¿De acuerdo? O sea, tres torneos que en total suelen hacer sobre unos 15 partidos. Entonces, esto lo que, bueno, pues es mucho más intensivo. Lo que se busca es, pues, claramente la mejora y también muy importante, todos los entrenadores son americanos y lo que se busca es, bueno, pues la convivencia internacional. Como os he comentado, pues bueno, pues todos los entrenadores son eh, de origen americano, con bueno, pues con lo cual también la integración, el lenguaje y todo, pues viene bien. Esta academia tiene jugadores que han salido de la academia directamente a la NBA. Es una academia de bastante, bastante nivel. Este sería un poco lo que es el programa diario, con desayuno, entrenamientos, luego comida. Se come muy pronto para luego volver otra vez a una práctica y luego ya tener una sesión de tiro con la cena. Y luego también, bueno, el pabellón, como siempre, está abierto, o sea que los chicos pueden ir a jugar. De hecho, van a jugar siempre que encuentran un momento. Y la verdad que es una fiebre por el básquet, pero muy, muy muy interesante. Este programa tiene muchísimo éxito durante todos los años y la verdad que estamos muy contentos de poderle ofrecer, ¿vale? Los programas incluyen todo, o sea, régimen en pensión completa, entrenamientos, vídeos, bueno, en definitiva, todo lo que es desde que salen de España hasta que llegan, ¿de acuerdo? Luego tenemos aquí el siguiente programa, es un programa internacional, que este es un Team Camp. Es en las mismas instalaciones, pero en vez de que van a un campus, lo que se confecciona es un equipo aquí en España para competir en los Estados Unidos. Entonces, eso ya, las fechas son del 30 de junio hasta el 3 de agosto. ¿De acuerdo? Y entonces, bueno, pues están en la misma residencia, las mismas instalaciones. Lo único que cambia es que van pues con un equipo ya formado. Hacen entrenamientos también, pero lo que hacen fundamentalmente es competir. ¿De acuerdo? Y bueno, pues las instalaciones es básicamente lo mismo. ¿Qué diferencia hay entre el Elite Summer Camp y el International Team Camp? Bueno, la diferencia es un poquitín el que el grupo ya está, aunque vayan cada uno, que uno puede ser de un club de Madrid, otro de uno de Barcelona, otro de uno del País Vasco, de acuerdo, pero ya el equipo está homogéneo y lo que se trata es de preparar y entrenar para poder competir en los partidos. Los otros se conforman allí y van compitiendo también en torneos, pero también es una semana más y bueno, pues está enfocado más a tipo campamento, ¿vale? Las instalaciones, en todas las fotos que les estamos enseñando, las instalaciones son de primerísimo nivel. De hecho, como veis ahí que puede haber literas, que son cuatro en cada habitación. Normalmente solamente se utilizan tres para que tengan más espacios y bueno, pues se come en la misma residencia. eh, la cocinera es italiana y la verdad que está muy bien y es un programa de notable éxito, tanto el International Team Camp como Elite Summer Camp, ¿vale? Y luego ahora vamos a empezar para los que quieren programa en high school, en vez de que sea verano, sea todo el año completo. Nosotros lo que llevamos son chicos y chicas a Estados Unidos, pero que lo que quieren es continuar allí con el básquet, ¿no? Decir, bueno, pues yo quiero ir a un programa que sea con baloncesto, donde el baloncesto esté garantizado, donde sepa dónde vaya a jugar antes de salir y donde cada uno quiera, bien sea en la costa este porque queramos estar más próximos a España o bien en la costa oeste o en otros puntos de Estados Unidos. Todos ellos viajan con un visado que se llama F1. Es un visado
bueno, que lo que tiene la posibilidad de que pueden volver a España durante el año, ustedes pueden visitarles también. O sea, no es como los visados J1 que también llevamos, pero que no son especializados en baloncesto, sino que son visados en los cuales pues pueden venir y los chicos, tanto en Navidades, con Spring Break. Bueno, aquí lo que buscamos, bueno, es realizar un año escolar. Un año donde fundamentalmente se intenta el tema cultural, el idioma y también, como no, el baloncesto, que al final es el motor por lo cual nosotros nos movemos. También tenemos dentro del high school, tenemos dos opciones. Una, por una parte, el high school en academias, que son ya mucho más especializadas, donde se levantan a las 6 de la mañana para entrenar, antes de ir al colegio, donde se busca un alto rendimiento y donde se hace baloncesto los 10 meses de convivencia, o un high school también con baloncesto, pero que no es tan intenso. ¿De acuerdo? Entonces ya ahí depende un poquitín el perfil y lo que se esté buscando, ¿no? Si se está buscando el poder incluso prolongar los años en Estados Unidos posiblemente con una beca universitaria o lo que simplemente queremos tener esa experiencia, ¿no? La recomendación siempre es para realizar estos cursos, cuando van a realizar cuarto de ellos y primero bachillerato. Segundo de bachillerato, ¿se puede? Pues sí que se puede. Pero si tenemos la posibilidad de elegir, siempre sería la recomendación. Por el segundo de bachillerato, pues está la EBAU. Y bueno, aunque hay una EBAU internacional, pues bueno, siempre es un poquito más complicado, sobre todo si luego ya no vas a realizar la carrera en los Estados Unidos. ¿De acuerdo? Entonces, bueno, eso es un poquitín lo que sería el programa de baloncesto en los Estados Unidos. Se puede hacer desde los 14 años, o sea, cuando van ellos a realizar el cuarto de la ESO, y sería para los que quieren realizar años escolares, cuarto, primero y segundo de bachillerato. ¿Vale? Y tenemos, por ejemplo, a Xavi Turralde, que fue un chico que estuvo en Napa. Entonces, estos colegios, tenemos todo tipo de colegios, desde colegios más siempre privados, nunca públicos, de colegios privados de buen nivel y luego colegios privados de altísimo nivel, ¿no? Entonces, bueno, el último programa es el programa de universidad y eso ya sería para gente que quiera realizar o tener una experiencia en Estados Unidos. Nosotros ahí lo que ofrecemos es buscar lo que es una universidad donde pudiera haber una posibilidad de beca, bien sea total o bien sea parcial, eh, o bien realizar un año académico con un poquito el mismo fin, pero es en el que cuando van a high school, pero ya buscando pues la posibilidad de quedarse más años. Nosotros les ayudamos en todo, la matriculación, la elección de asignaturas y visado, eso en todos los programas. Y también lo que es el seguimiento, pues durante los años que son. Aquí, bueno, pues explicamos un poquitín lo que es todo el sistema de universidad y cómo se puede acceder a ella. Porque en Estados Unidos, pues en total, pues no deja de ver que hay más 1.800 universidades, o sea, que puedan haber, donde puedan participar y donde puedan, bueno, pues desarrollar. O sea, que siempre hay una posibilidad para eso. Tengan ustedes en cuenta que todos los jugadores españoles o internacionales en su defecto siempre están muy bien considerados para poder realizar estos programas. Porque aparte del valor, como lo ve la universidad, el valor deportivo que pueda tener, también hay un valor cultural y de integración y de especialización que valoran muchísimo, ¿no? Y estas son los diferentes caminos que puede haber, bien haciendo los 4 años de college, mezcla junior college con college. Bueno, ahí habría que estudiar cada jugador, bueno, pues las posibilidades que tiene y cómo se puede orientar para, para cada uno. O sea, hablar en genérico es muy difícil, pues porque el nivel de los jugadores o jugadoras es diferente y lo que buscan, incluso también las carreras, ¿no? Hay carreras, por ejemplo, en Estados Unidos, que, por ejemplo, si me decís, oye, quiero hacer medicina, pues mira, te aconsejo que no optes a un programa de estos porque es prácticamente
No es prácticamente imposible, pero sí que es muy complicado y es mejor que se realice desde España, ¿vale? Esta, por ejemplo, pues es una chica que teníamos, María, que tuvo una beca de $72.000, una beca completa, pues para poder realizar todos sus estudios y acabó y bueno, pues la verdad que la experiencia fue fantástica, ¿no? Eh, lo que les he comentado, ¿no? En principio les ayudamos todos los temas de visado, papeleo, firma de contrato con la universidad, etcétera, ¿vale? Y bueno, aquí tienen el contacto mío, que ahora también se lo dejaré porque ahora vamos a hablar del baloncesto en un programa que tenemos también para el verano, que es el baloncesto en Dublín, ¿de acuerdo? Que es un programa pues para chicos y chicas que, bueno, esta es un poquito la presentación anterior, chicos y chicas que quieran coger y quieran, bueno, pues en verano irse. Las fechas son del 19 al 31 de julio, es en una academia a 30 minutos del aeropuerto de Dublín, donde están pues los chicos en una residencia con muy buenas instalaciones atendidos en ella. Y bueno, el año pasado fue el primer año que lo hicimos y nada, tuvimos bueno, pues muy buena experiencia porque aquí lo que vamos buscando quizá es un poquito más la convivencia internacional con el inglés. Van también estudiantes y jugadores de toda Europa. Y bueno, es un programa que son sobre todo entrenamientos y partidos y buscar lo que es inglés. ¿A quién va dirigido? Pues este es para chicos a partir de 12 años hasta 17. La edad baja sensiblemente con la de Estados Unidos, porque de Estados Unidos siempre es a partir de 14 años y en este programa, pues bueno, están también admitidos los de 12 años. Este es un poquito el programa, también muy similar al de Estados Unidos, pues se levantan bien pronto, hacen entrenamientos, la comida es muy pronto y luego acaban siempre con algún entrenamiento, ¿vale? Nosotros el programa incluye tanto el alojamiento, los partidos, las salidas, los entrenamientos, bueno, en definitiva todo lo que es eso, un programa completo donde pueden participar.